mi sa mga atsal guys. Kay mahalag atsal guys. Karon sagbot na ambot. O ahin na guys. Atiman mo guys. Mana guys oh. Sagbuta. Atiman na lagi guys. Kay mahal man ko nun. Diyan sa una ne. Mamunga pa ba ko na sagbot rin naglabi. Buta guys. Mahalag atsal guys. Ano naman ni guys? Ano naman ni bunga guys? Ang bunga yan guys. Sa abunuhan. Basin pa di ay guys. Malaban pag atsal mo guys. Nagbuway ag duha ka usa ka mama ug sa